حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی چھینک کو پسند کرتا ہے اور جمائی کو ناپسند کرتا ہے۔ اس لیے جب تم میں سے کوئی شخص چھینکے اور الحمدللہ کہے تو ہر مسلمان پر جو اسے سنے حق ہے کہ اس کا جواب یار-hamuka-l-lah سے دے، لیکن جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، اس لیے جہاں تک ہو سکے اسے روکے، کیونکہ جب وہ منہ کھول کر ہاہاہا کہتا ہے تو شیطان اس پر ہنستا ہے۔ English. Narrated Abu Huraira radiallahu anhu. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Allah subhanahu wa ta'ala likes sneezing and dislikes yawning. So if someone sneezes and then praises Allah subhanahu wa ta'ala, then it is obligatory on every Muslim who heard him to say, Yar-hamuka-l-lah. That means, may Allah subhanahu wa ta'ala be merciful to you. But as regards yawning, it is from Satan. So one must try one's best to stop it. If one says ha when yawning, Shaitan will laugh at him.